San Agustin, ipanalangin mu kami, maging tapat keking Ginu. San Agustin, San Agustin, maging tapat kami king Dios. San Agustin, San Agustin. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Adwa la pung tanyag a santu reng maragul a impluensya king kekatamung kasalpantayanan. Metung ya i Santo Tomas de Aquino, at ing mumunan dili i San Agustin. Dakal karing beluan tamu anting Katoliko, menibat la kareng adwang areti. Nya pin masampat mu ing parangalan la, antimong kekatang patulunan at pialimbawanan. Ba tang maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigap ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu, Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakalulu, Ginu, pakalulu, Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ibayu me sa king kekang Iglesia ing Espiritu a binie mu kang San Agustin. Kipnuan kaniting Espiritu, bukud mung keka, anting sibul ning kabiasnan karing kekumau, at bilang pagmulan ning lugud a alang angga, pagdulapan da ka. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung kakaluguran, mikakalugud tamu, uling manibatan king Dios ing lugud. Ing ninuman lulugud, anak ne ning Dios, at kikilala ya king Dios. Ing e lulugud, e ne kilala ing Dios, uling ing Dios lugud ya. Pepakit ning Dios ing lugud na kekatamu, inyang tinubud ne ing bugtung nang Anak, ban mikabie tamu king kapamilatan na. Iti ya ing lugud, e uling kaluguran taya ing Dios, nune itamu ing liguran na, at tinubud ne ing keyang Anak, ban atbusan ne ing kasalanan tamu. Pakamalan kung kakaluguran, anti na ning maragul ing lugud ning Dios kekatamu, sukat tamu mu naman mikakalugud. Ala pang bitasang menakit king Dios, dapot nung mikakalugud tamu, atyu kekatamu ing Dios, at ing keyang lugud maging ganap kekatamu. Balu tamu ing manatili tamu king Dios, at ya manatili ya kekatamu, uling pigkaluban na katamu king keyang Espiritu. Ikit mi at patutuanan king tinud ne ning Ibpa ing keyang Anak bilang talapagligtas ning yatu. Ing ninuman mipapasyag king i Jesus ya ing Anak ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios manatili ya keya. Balu tamu at panwalan ing lugud ning Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalita pakibat, ing pung pakibat tamu, bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu. Ulitan taya pu. Bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu. Ing Ginu magari ya, o yatu, magsaya ka, ikong sablang pulu, tumula ko sana. Manalumpakan king kabanalan, at alang pamangabiran ing pamagari na. Pakibat pu. Bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu. Malaso lang anting kandila ring bunduk king arapan ning Ginu, ning meto sikluban, ing kekang katuliran, papasyag ning banua, sablang bansa, akit da ing keyang ligaya. Pakibat pu. Bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu. Ing Ginu keya lang kaluguran, detang masama king dewakan, ing bie ring keyang memalen, keyang ingatan, iligtas na la karing gamat ding mangarawak. Pakibat pu. Bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu. Saslag ing sala para karing banal, at ing tula karing mayap a pilubluban. Tumula kayu king Ginu, ikong sablang banal, at ing banal nang lagyu, kekayu yang pasalamatan. Pakibat pu. Bustan lang magsaya ring mayap a tau king Ginu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Payaslagan me ing lupa mu kening kekang talasuyu, at ding utus mu ituru mu kaku. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Ikayu e ko payaus maestro, pablasang mikakapatad kayu ngan at metung kayu mu maestro. E ye ausan Ibpa ing ninuman keti king yatu, anti na ning atin kayung metung mung Ibpa a atyu banua, ni e kayu payaus talaturu, uling atin kayung metung mung talaturu, at ya ing Kristo. Ing pekamarangal dili kekayu, ing maging talasuyu yu. Ing ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya, at ing ninumang mibababa king sarili na, mitas ya. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun pu kekayu. Kapiesta nang San Agustin, nya ing pamigwanam tamu ngening gatpanapun, manibat ya pu keng libru nang San Agustin, ne pu. Itang ausan dang Confessions of Saint Augustine. Dakal pu kareng tanyag a tau, atatandanan tala kapamilatan ding karelang amanu. Halimbawa, i Florante, "Pag-ibig na makapangyarihan, kapag ika'y pasok sa puso ninuman, hahamaking lahat, masunod ka lamang," ngana. Ninu pung makakalingwan kanita? Ala. I John F. Kennedy, "Do not ask what your country can do for you, but what you can do for your country." I Ninoy Aquino, "The Filipino is worth dying for." I San Lorenzo Ruiz, "Had I 1,000 lives, I shall wholeheartedly offer them to God," ngana. I San Agustin, dakal ya namang makanyan, tanyag ya man nung e tamu akakalingwan, at deni mayakit la king kayang librung Confessions. Ita pung mumuna, meyangu ya keng Book 3, Chapter 6 ning kayang libru. "O God, you are nearer to me than I am to myself." Ginu, mas malapit ka kanaku kesa aku king sarili ku, ngana. I San Agustin pu, kanyang anak-anak ya, nung nukarin ya man munta, pantunan ne ing Apung Ginu. Miyayaliwang kapanwalan ing kayang pintalan, ing kayang tinggap, bang kanita mu akit ne nung ninu ining Apung Ginung sasabian da. At kaybat, balamu at mekarayu ing Apung Ginu. Ne pu. Yang panandaman na ita. Kaybat, bigla nang ayalak. Pota palang lalu meng pabalu. Potang lalu meng akikilala nung ninu ika. Nung lalu meng akikilala ing kekang sarili, lalu me palang akikilala ing Apung Ginu. Buri meng akilala ing Apung Ginu, kilalanan me ing kekang sarili. Uling sasabian ning Salmo 139, ne pu, "Ginu, ika ing miglalang kanaku, ika ing mengumpuni kanaku king atyan nang inda ku. Pupurian da ka uling masanting ku pangalalang. Tutu lang makapagmulala ding dapat mu. Balu me ing sarili ku. Alang nanu man ing malyaring isalikut ku keka." Ne pu. So, buri, nung lawen tala pu ring kekatamung tanyag, tarasulat king bie kabanalan, o iting sasabian da, potang tutu kang manalangin, ababalu me, lalu meng akikilala ing sarili mu. Pero itang pamangilala ke sarili mu, aliwa ing kekang pamangilala. Ing pamangilala mu ke sarili mu, ya pin itang nung makananu na kang kakilala ning Dios. Kalugud-lugud ka, mipagkalaman ka, importante ka. Ing kadua, "Late have I loved you, O beauty ever ancient, ever new," ngana. Kalambat bayu da ka rigulan, o legwa na minuna, dapot kapilan man e maluluma. Maralas pu ing Dios, isipan tamu, metung yang tagapamie reglamentu, batas, ne pu. Mumutus yang mumutus. At itamu naman, balamu, mapamintu tamu mu. Pero, mayayakit tamu, balamu itang, mayatrak tamu pu, mayatrak tamu pu keng Apung Ginu. E naman karetang batas na, mayatrak tamu uling legwan, saksak yang legwan ning Apung Ginu. Itamu pung Kapampangan, potang marok ing akakit tamu, e mu gagawan yan, matsura yan, nga tamu. So, ing marok, ing aus tamu matsura. Ay, kasanting mu ugali, ngana. Buri ning sabian, mayap kang tau, ustung masanting ka ugali. At makanyan mu naman sabian nang San Agustin, ing Dios metung yang legwan. Nya pin mayayakit tamu kaya, e naman kareng batas na. Nune, king legwa na mismu. Nung lawen ye pu ing pisamban ning Betis, kalagunan ne. Ya pu sanang makayatrak kareng tau yan, ing legwa ning Apung Ginu a masasalamin keng pisamban a yan. Aliwa reng batas, aliwa reng 10 utus, aliwa reta. Nune ing legwa ning Apung Ginu a masasalamin kekatamu. Ing katlu, sabian nang San Agustin, king kayang Book 1, Chapter 1, ne pu, "Lord, you have made us for yourself. Our hearts are restless until they rest in you." Lelangan mu kami, Ginu, para keka, balisa la ring pusu mi, ika mu ing karatunan da. Misan pu, mamie kung pre-K na seminar, at ating metung a babaing talasawing sinabi, "Agyang kanung makananu na ka kaluguran ning asawa mu, ating metung a espasyu keng pilubluban mu a kapilan man e na kapnuan," ne pu. Ating pamangailangan, ating paninasan, e na malyaring tuparan nung ninu mang lulugud keka. Ing Dios ya makakapmu kanita. At balang metung kekatamu ating makanyan a espasyu, ne pu. At maralas, nanung pangatmu tamu? Pangatmu tamu ing kwalta. Isipan tamu ing kwalta yang makapagpasaya kekatamu. At potang e ka mekontentu keng ditak a kwalta, dagdagan pang kwalta. At isipan mu saya ka. Pero balu tamu pu, ali. Kasi itang busbus a ita, ing Apung Ginu yang makakapnu. Nanu mang bage a ibili ta karin, parandaman tamu ing kakulangan. Bakit? Uling megawa la reng pusung areta para king Apung Ginu. Nya, kapag pagmasusyan tayu pin kapiestan nang San Agustin, sana detang dena sanang kasakitan keng bie na, bang kanita mu akilala na ing lubus ing Apung Ginu. Ila sanang bakalan tamu at iba, ila sanang balamu abalu tamu. Bang kanita ing kekatamung mismung pamangilala king Apung Ginu at pamangilala keng sarili tamu, ilang malagwa tang dasnan. Talakad tamu pu ngeni at tiyampang tala ring kekatang kayadwanan king Ginu. King kapamilatan nang San Agustin, midinan la sanang kapakibatan. King balang kayadwanan ing kekatang pakibat, Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Espiritu Santo. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Espiritu Santo. Para karing ministro ning kekang Iglesia, a dininan mung upayang mamatawad kasalanan, maging aliwa ila sanang Kristo, antimo i San Agustin, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Espiritu Santo. Para karing pamuntuk ning sibiko, pagaralan de sa ing kekang ebanghelyu, ilapat de iti king karelang pamangawang batas, at babo ning sabla, igalang de king karelang pamamahala, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Espiritu Santo. Para karing daralan kasakitan at kagutgutan a kaisipan, itubud me sa karela ing kekang Espiritu, ban ituru ne karela ing dalan ning krus, ya mu ing bukud dalan painturu king kalayan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Espiritu Santo. Para kekami ngang makatipun keti, mikasikanan ke sa lub at tulang patutu king misteryo ning sarili ming kaligtasan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng pakasautan ning Espiritu Santo. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O alang anggang Dios, kaybat ming pepayalipan ing kekeng sarili king kasalanan, kinabus mu kami kapamilatan ning pamailasa at pamanyubli nang mebie ning kekang Anak. At kaybat pigkalub me kekami ing makapagmulalang kalam ning Espiritu Santo. Pasalan mu sa ring kekeng kaisipan, pakapalyan ding kekeng pusu, ban akilala da ka, luguran at suyuan karing anggang aldo ning bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. pakamalan ku, at akung pakamal, daraun ku keka ding taung salang ku, gawan mu keng daun king anak mu. Nanung idaun ku keka, O Ginu? Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kabang pagmasusyan mi ya ing kapigaganakan ning kekeng kaligtasan, panalangin mi king iting sakramento maging metung yang tanda ning pamisanmetung at metung a buklud ning lugud para kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Agustin. Agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu mu kami kapamilatan ning kayang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing kayang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ding angheles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king makatas-katasan. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Benedictus, in nomine Domini. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus, Dominus Deus Sabaoth. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, "Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mie bie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang atyu ngeni king kekang altar. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostoles at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu king Ibpa a tune makakilala kekatamu, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kapayapan. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere, miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere, miserere nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis, dona nobis pacem. Dona nobis Nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pabanalan mu kami kapamilatan ning kekaming pamikisulu king dulang nang Kristo. Anting gala mi ning kayang katawan, saupan mu ke sanang maging kalupa ning tinggap mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, nanu mu ing aduan ku? Aliwa ing bandi ning yatu, o ing kulang ku aso, Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, o ining imut ku. Ing anak mung ala kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, ani ku king lalan. Ipakit me ing anak mu, anung mu ku misadsad. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, o ining aduan ku. Nung miras na sa ing dauli kung oras, Mayap a bengi pu kekayu.